Siguro to ingon na. Paglabad diha. Panglabad diha kay wa kay sige ra kag laag. Mo na imong kuanon. Labahan na nimo onya kay kangana sige ra kag laag. Ubog-ubog ra ka permente. Mana? Paglabas sa imong mga sinina kay wala kay kuan. Wala na kay trabaho, sige ra kag susuroy sa imong mga barkada. Paitan ning kinabuhi ani. Aday sabon. Sige. Palaban. Paglabad na diha. Ay sige og suroy-suroy. Aday daw ni Sige na malaman ko dinig laba. Paglabad diha. Kana kay laing mabuhat sige ra inom-inom mura ba kay gilabhan. Paghilom na da. Yes. Sundan na akong isugo diha nimo. Ayun na sige og kuan. Sige ra kag inom-inom. Paglabas diha. Wala klaro. Iginay klaro siya guys. Okay, sige ra hubog-hubog. Inom-inom na barkada. Yang labunon Daghay labunon. Sus Mario sini. Bagay na sa imo kay wala kay kuan laba-laba sa mo sinina. Gamay ra man ko ni labunon ni. Labi na, batay din mo na labhan na. Nang 5 kasako kaya man ako. Bantay. Labi na.